ברוכים הבאים למערכת שידור. נא הקישו את סיסמתכם. שאלתך שגויה. נסה שני. נא. שלום. הרב בחר את הנושא של בחרתם להקליט לתוך האדמו"ר מנייסר בית שמש. בהישמע הצפצוף, אנא הקליטו כותרת לשיעור זה, ובסיומה הקישו על 5. בסיום השיעור אפשר להקיש 99 כדי לתקן את הכותרת. יום ראשון, פרשת תצווה, תשפ"ג וכו'. הנכם עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור. כאשר הנכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על 5. הנכם עוברים כרגע לשידור. לסיום, נתקו את הקו. א גוט יאר, שלום וברכה, דער אייבערשטער זאל העלפן דורך אונז אלע ישועות. פאר מיר טון אין מצוות המלך די פרשה פארשידענע זאכן. אנהייבן מיט א קלייניגקייט. פונקט נעכטן אריינגעקומען צו מנחה אין אוהל אסתר, איז געווען פאר מנחה עפעס א שיעור איינער האט געגעבן, כ'ווייס נישט ווער. האט ער געמאכט אזא חלוקה צווישן ספרדים און אשכנזים אז די ספרדים זענען מקפיד צו געבן מתנות לאביונים ס'זאל זיין א ווערט פון א סעודה, און אשכנזים זענען יוצא מיט א פרוטה. עס איז ממש שקר, עס איז סתם געדרייט אין קאפ. קען זיין אז ס'איז טאקע דא דעות וואס האלטן אזוי, במקרה זענען זיי אפשר אשכנזים, אבער אויך אויך די משנה ברורה און אלע ברענגען אז ס'איז נישט קיין לכתחילה, לכתחילה מתנות לאביונים, אשכנזים, ספרדים, ס'נישט משנה, דארף זיין א כדי סעודה. מען פארלאזט זיך היינט אז א מינימום איז א פאלאפעל. יענער זאגט שתי פיתות. א פאלאפעל, בעסער איז ארוחה פון א מסעדה, און לכתחילה איז א פאלאפעל. איך למשל אין אמעריקע געב איך, נעם איך צוויי אביונים, פאר יעדן איינעם געב איך צען דאלער פאר מיר, צען דאלער פאר מיין ווייב. און דאס אלעס דארף זיין פאר אביונים ממש. מחצית השקל קען זיין פאר די קופה פון שול, און דא דא הייבט זיך אן א אנדערע זאך, אז דאס איז דער מנהג המובא בהלכה פון זכר למחצית השקל, איז לכתחילה. פירט מען זיך א שווי פון די ריכטיגע מחצית השקל וואס איז געווען אין בית המקדש, אבער למעשה ווער ס'קען נישט, וועמען ס'איז שווער, קען געבן פאר קען געבן א האלבע פון די שקל וואס איז קיים אין די פלאץ, וואס אזוי ווי דא אין ארץ ישראל איז דאס זיכער אז ס'הייסט טאקע מחצית השקל איז דאס אוודאי, אבער ס'נישט קיין לכתחילה. מ'געבט, מ'פירט זיך אסאך פירן זיך אז מ'געבט פאר אלע קינדער. אויף פארשידענע זאכן. שוין אסאך מאל מדגיש געווען, ברוך השם איך האב נישט קיין אינטערנעט, און מיינע שיעורים גייט אריין אין קול הלשון, מען האט געעפנט א ערוץ אין יוטיוב פאר די מענטשן וואס האבן יוטיוב זאלן זיי זען גוטע זאכן, און אסאך מאל ווייזט מען מיר, איך גיי אריין אין משרד, מען ווייזט מיר, מען ווייזט מיר תגובות פון מענטשן, אסאך מאל יא אסאך מאל נישט, אסאך מאל ענטפער איך אסאך מאל נישט, די בעסטע איז ווער ווער ס'נעמט מיין כשר'ע טעלעפאן און האט עפעס א הערה צו א הארה, ס'הייסט הארה מיט א עין צו מיט א אלף, קלינגען אין 053 312 4819, 053 312 4819. די בעסטע זאך קען ער זאגן די הערות. על כל פנים, די וועלט זאגט אז פאר א נאר ווייזט מען נישט קיין האלבן ארבעט. איך בין מגיב אויף פארשידענע תגובות, איינס איז געווען א תגובה בכתב, און איינס טאקע א תגובה בעל פה, פאר אפאר וואכן צוריק האט מיר איינער געקלינגען, איינער א חבר וואס ער קלינגט מיר אסאך מעיר זיין זאכן, ער באמת א בר דעת ער פארשטייט א ענין, אבער אויכעט דערפאר שטייט איינער וואס איז מען הערט נישט אויס ביזן סוף נכנס לתוך דברי חברו הייסט א גולם, מען דארף אויסהערן די גאנצע. איך האב אפילו נישט געענטפערט יענער ווייל יענער איז א סארט איינער וואס ער רעדט און רעדט און ער האט באמת אסאך וואס צו פארקויפן אבער ער האט די פראבלעם אז ער הערט נישט וואס מען זאגט אים. ער רעדט און ער רעדט, איך בין אים מכבד, איך מכבד, איך האק נישט אריין, אבער וואס זאגט ער מיר? ער זאגט ער מיר, ער פארשטייט אויכעט אז הרב קוק איז געווען א גרויסער מענטש, זאגט ער מיר דו ביסט תקוע מיט הרב קוק, אבער דא איז דא אנדערע בעיות ללא קשר צו הרב קוק, זאגט די בנים החופשיים, די אלע נעמען געלט פון די מדינה איז א פראבלעם אין ארץ ישראל אין די גאנצע וועלט בנים החופשיים, ער לאזט מיר נישט אויסרעדן, איז דאך פיל שיעורים וואס איך רעד כסדר פון דעם, פארקערט איך בין דאך מדגיש אז הרב טאו וואס איז דער ממשיך דרכו פון הרב צבי יהודה, איך רעד אז געלט נעמען איז א פראבלעם, און איך רעד כסדר פון דעם פון די בנים החופשיים ימח שמם, פון די שיכרונה, און די געלט נעמען אז ס'איז א פראבלעם אין די גאנצע וועלט, איך רעד כסדר ס'האט נישט קיין קשר. ס'איז נישט אפגעפרעגט אז הרב קוק וואלט ווען אויך אזוי געהאלטן, ס'האט נישט קיין שום שייכות. נאך דאס נאך איינער האט מגיב געווען בכתב. ס'איז אונז אויסגעקומען אסאך צו רעדן די לעצטע צייטן וועגן הר הבית. שרייבט ער, און איך רעד וועגן דעם אז ס'דא די חלק וואס דא ס'דא די וואס זיי האלטן אז זיי ווייסן ביז וואו ס'איז מחנה לוויה, וואס דארט פעלט נישט אויס קיין אפר הפרה, דארט איז נישטא קיין טומאת מת, דארט איז גענוג א מקווה. כ'האב גערעדט וועגן, זאגט ער, אבער דער מנחת יצחק און הרב עובדיה און יביע אומר שרייבן אז אפילו לו יצוייר אזוי איז א פראבלעם ווייל אנדערע ווייסן שוין נישט און זיי גייען ווייטער, און אנדערע אפילו אין די ביסל וואס מען מעג, מעג מען נאר מיט א מקווה, און זיי גייען אן קיין מקווה. מיר חזר'ן עס כסדר ביי אלע שיעורים אונזערע אן מנחת יצחק און אן מנחת יצחק און אן הרב עובדיה, איך זאג עס פון זיך אליין א גאנצע צייט, אז ישראל ערבים זה לזה און ס'איז א פראבלעם וועגן די פראבלעם וואס מען רעדט. אבער וואס, א מענטש הערט עפעס א שטיקל, נעמט ארויס א שטיקל פון דא פון דארט, און שטעלט מענטשן דרייען אין קאפ. א מענטש וויל מגיב זיין, אין שום בעיה. אבער א מענטש וואס הערט נישט אויס אלע שיעורים, איז נישט אינטערעסאנט די תגובות זיינע. א מענטש וואס הערט אונזערע שיעורים, און דאס איז זייער קביעות עתים לתורה, צו הערן אונזערע שיעורי תורה יעדן טאג, און הערט די אלע זאכן, השקפה, הלכה, על התורה, עניני דיומא, די אלע ענינים, און ער האט, אבער סתם א מענטש הערט א שטיקל, איז בעסער נישט צו מגיב זיין בכלל. נאך א אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב געוואלט זאגן, אסאך מאל וואס איך וויל רעדן פון דעם, קבל האמת ממי שאמרו, אמת האט א מורא'דיגע חשיבות, ידוע עפעס א ספר פון א וואוילער איד וואס האט געמאכט א ספר און האט געשריבן א שיינעם פשט פארוואס מען הייבט אן שחרית אדון עולם, זאגט ער וועגן דעם ווייל שחרית איז אברהם אבינו, אברהם אבינו ער איז דער ערשטער וואס האט וואס האט מגלה געווען דעם דער שם אדני, און דער גאון האט געכאפט מורא'דיגע התפעלות פון דעם ווארט, ער האט געזאגט אז ס'איז ווערד געווען די גאנצע ספר זיינע וועגן די ווארט, האט מען געפרעגט די בריסקער רב וואס איז אזוי חשוב די ווארט, האט ער געזאגט גארנישט ס'איז חשוב וועגן דעם ווייל ס'איז אמת. קבל האמת ממי שאמרו. ליידער ליידער מענטשן זענען משוגע האב איך געהערט ברוך השם איך בין זייער מעריך די פרומע מזרחיסטן וואס זיי גייען טאקע אן גייען טאקע אן א היט און רעקל און מען זעט די לאנגע ציצית מיט די לאנגע בארד און פאות מיט א גרויסן קאפל מען זעט די יראת שמים אויפן פנים ויגבה לבו בדרכי השם ומסירות נפש. איך בין נישט און מען האט שוין גערעדט אסאך מאל פון ר' משה פיינשטיין אשר לא שינו את לבושם, חוץ פון דעם וואס דאס איז נישט קיין הלכה ס'איז אין למדין מן האגדות ס'איז זייער חשוב, אבער חוץ פון דעם שרייבט ר' משה אז ס'איז נישט שייך היינט, כ'בין נישט אריינגיין יעצט אין דעם פארוואס, אבער עדיין, חסידות לפנים משורת הדין, איך בין נישט מזלזל אין די חסידישע לבוש, אין די חרדישע לבוש, חוץ פון שבת בכלל בגדי שבת ווי מער די חזל רעדן שוין פון דעם. אבער על כל פנים, בכל פלוס יש מינוס בכל מינוס יש פלוס. דער מינוס לאמיר זאגן וואס איז נישטא די פרומע לבוש, אבער דאס האט דער פלוס וואס ס'שרייט ארויס די ציצית, וואס אלע ספרדים מיט אשכנזים אלע דארפן גיין מיט די ציצית אינדרויסן, און דער און די לאנגע רעקל מיט די גאנצע צניעות מיט די קדושה, דער מינוס פון דעם איז, בפרט די לאנגע רעקלעך, אז מ'זעט נישט ארויס די ציצית. און שבת קודש איז העכער פון אלעס, אבער על כל פנים, יעדער איינער האט זיך זיין זאך, איש באמונתו יחיה, אויף דעם ענין קען מען עס זיכער זאגן, און יעדער איינער האט זיך זיין ענין, אבער על כל פנים איך בין זייער שטארק מעריך, נישט משנה וואס א בלוזקע זיי גייען, וואס א הויזן זיי גייען, אבער ס'איז א מורא'דיגע זאך. איז איז דא ליידער ליידער משוגענע מענטשן, ווייסט ביי די מזרחיסטישע ישיבות, איך האב שוין געהערט פון אזעלכע וואס זיי פון אזעלכע וואס זיי האקן אויף דעם, אז ס'איז א מאדע צו גיין ציצית אינדרויסן, ס'איז א מאדע, און זיי זענען ממליץ צו גיין ציצית אינעווייניג. זאג איך זאל עס זיין א מאדע, זאל עס קומען פון, זאל עס קומען פון יצר הרע, קבל האמת ממי שאמרו, ס'איז א גוטע זאך, וראיתם אותו, שקול מצות ציצית כנגד כל התורה כולה, פארוואס? פארוואס? ווייל. שבת איז וועגן דעם ווייל ס'איז אזא הייליגע זאך, דאס איז יסוד האמונה, אלעס איז דאך אמונה. פארוואס איז ציצית שקול? ווייל די ציצית איז פשוט ברענגט צו צו מקיים זיין אלע דאס. דאס איז די גרעסטע סגולה פון די תורה אליינס צו ברענגט צו צו מקיים זיין אלע מצוות. און נישט משנה פאר ספרדים, אשכנזים, חרדישע מזרחיסטן, דאס איז די גרעסטע זאך, חוץ פון די שטאלץ פון ויהי בליבו בדרכי השם, און פאר זיך אליין איז דאס א געוואלדיגע זיכרון למען תזכרו, א מענטש פארגעסט זיך אמאל, ער זאל נישט פארגעסן, ער זאל געדענקען ער איז א איד, און מען מעג נישט אלעס טון, איז דא אסאך זאכן וואס מען דארף טון. און דאס ברענגט טאקע די וזכרתם אז מען זאל פארשטיין די הלכה אמת'דיג, מצוות השם ברא מאירת עיניים, בפרט אז מען איז זוכה צו גיין די היינטיגע תכלת. נאך א זאך למשל. דא אזעלכע, ס'איז אריין אזא מאדע ביי די ווייבער די לעצטע יארן ביי אסאך סארט ווייבער אז זיי גייען אנגעטון לאנגע שעסלעך, חצאיות לאנגע ממש ביז די שיך, איז אסאך שרייען אויף דעם אויך אז ס'איז א מאדע, זאג איך אויך זאל עס זיין א מאדע, זאל עס קומען פון יצר הרע, קבל האמת ממי שאמרו, אז מ'איז נישט זוכה און ס'קומט דורכן יצר הרע, בסדר, סך הכל ס'איז גוט ווי מער צניעות איז גוט. יעצט שבת איז געווען די יארצייט פון דעם גרויסן רבי לייב שרה'ס, דער איש הפלא, מ'האט נישט קיין השגה אין אים, ער איז געווען פון תלמידי הבעל שם טוב והמגיד. בהשקפה ראשונה ווען כ'האב געליינט די מעשות פון אים וואס איז געברענגט אין זכרון צדיקים מקורם פונעם ספר גבורות אריה וואס פארציילט אביסל פון זיינע מעשי הפלאות. דרך אגב, דער ליובאוויטשער רבי וואס איז באמת געווען קודש הקדשים רבן של ישראל כפשוטו גאון הגאונים בנגלה ונסתר, אבער טעותים קען זיך מאכן ביי די גרעסטע. אים איז אויסגעקומען אז רבי לייב שרה'ס מיט דער שפאלער זיידע דאס איז דער זעלבער מענטש, אבער אמאל טאקע האט מען נישט געקענט וויסן פונקטליך, היינט ווייסט מען זיכער אז ס'איז צוויי מענטשן ס'האט נישט קיין שום שייכות. דער שפאלער זיידע איז א גאנצע תעלומה פונקט צו ער איז לכאורה נישט געווען ביים בעל שם טוב אליין, ס'עפעס אויך מסתם געווען פון די שלוחים פון די מגיד מסתם, ס'איז נישט קלאר מיט אים פונקטליך די גאנצע היסטאריע זיינע, אבער רבי לייב שרה'ס איז קלאר די גאנצע זאך, איז בהשקפה ראשונה מיר אויסגעקומען א שטיקל קשיא דארט אין די מעשות. א גאנצע זאך, אבער די ווארט פון דעם איז, איך בין נישט אריינגיין אין דעם, ער איז געבוירן אין ראוונע, ראוונע, דער רבי ר' בער פאר מעזריטש איז ער געווען אין ראוונע, דער רבי ר' מיילעך למשל וכדומה ווען זיי ברענגען אראפ דעם מגיד רופן זיי אים א מגיד מראוונע, ס'איז דא אין דעם ר' מיילעך א מגיד מראוונע, א גאנצע זאך איז. ברענגט ער דארט א גאנצע מעשה וואס דער דער רבי לייב שרה'ס איז געווען מיט די מאמע, איז דאך שוין געווען א יתום, ער איז געווען מיט די מאמע ביים רבי ר' בער פאר די בר מצוה, און דער רבי ר' בער האט געזאגט אז ער אז ער גייט אים געבן א שיינע מתנה, און לכאורה האט ער אים נישט געגעבן קיין שום מתנה, און שפעטער בערוב ימיו איז אים נתגלה געווארן וואס איז געווען די מתנה, ער האט אים געגעבן בסוד עיבור נשמה די נשמה פון אור החיים הקדוש. איז א גאנצע זאך אז דער אור החיים הקדוש איז אוועק 2 חדשים פאר זיין בר מצוה. און קוקן פונקטליך דא אויכעט. ער איז געבוירן געווארן 17 בתמוז שנת תצ בעיר ראוונע, זיי האבן זיך געדרייט ביים מגיד, ער דער מגיד איז געווען דער מגיד פון ראוונע, אזוי קומט ער אן צום בעל שם טוב ווייזט אויס, און נישט 2 וואכן, 2 טעג פאר זיין בר מצוה, אז ער איז געבוירן געווארן תצ, מטבע הדברים איז ער געווארן בר מצוה תק"ג, אין ט"ו אין תק"ג איז אוועק דער אור החיים הקדוש, ט"ו תמוז, 2 טעג פאר די בר מצוה פון רבי לייב שרה'ס איז אוועק דער אור החיים הקדוש. ממילא איז דא די גאנצע מעשה דא, אז ווען זיי זענען אריינגעגאנגען צום צו רבי ר' בער ממש פאר די בר מצוה, ס'איז געווען 2 טאג נאך דער אור החיים הקדוש איז אוועק, האט דער רבי ר' בער געזאגט פאר די מאמע אז ער געבט אים א מתנה, און שפעטער האט ער געכאפט וואס די מתנה איז געווען, ער האט אים געגעבן בסוד עיבור נשמה, די נשמה פון אור החיים הקדוש. איז זייער אינטערעסאנט אז די גאנצע מעשה גייט באריכות, אבער דאס איז דאך פשוט אז דער בעל שם טוב האט נאך דעמאלטס געלעבט, איז מענטשן פארשטייען נישט פארוואס איז זי געגאנגען צו די מגיד. בעל שם טוב האט דאך געלעבט. אבער די זאך איז פשוט, ווייל די גאנצע קשר פון רבי לייב שרה'ס צום בעל שם הקדוש, און דער בעל שם הקדוש האט אים געגעבן די גרויסע ענינים די אלע זאכן, די גאנצע קשר קומט דורכן מגיד, וויבאלד ער קומט פון ראוונע, און דארט איז דער רבי ר' בער געווען דער מגיד, דער מגיד האט אים געברענגט צום בעל שם טוב, און שפעטער האט ער זיך געדרייט ביים מגיד אליין, אבער בחיי בעל שם טוב איז דער מגיד האט אים געברענגט צום בעל שם טוב. נאר איין זאך איז דא אינטערעסאנט, כ'האב דעמאלטס גערעדט מיט, ער ברענגט עפעס א אינטערעסאנטע זאך, אז דער בעל שם טוב האט געזאגט א גאנצע זאך אז ער ווייסט אז רבי חיים אבולעפיא האט פארציילט פארן בעל שם טוב אז רבי חיים אבולעפיא פון טבריה איז ווי דעמאלטס ווען דער אור החיים הקדוש איז אוועק איז תיכף נאך קבלת שבת איז דער רבי חיים געווארן פאר'חלש'ט מער פון א האלבע שעה, ווען ער איז צוריק געקומען האט ער געזאגט היינט איז אוועק דער אור החיים הקדוש איך האב אים באגלייט ביזן גן עדן. איז זאגט ער האט דער בעל שם טוב געלאכט און געזאגט ס'איז אמת ער האט טאקע באגלייט די נשמה ביזן גן עדן, אבער איין זאך ווייסט ער נישט אז די נשמה פון גן עדן איז אריין אויף אפאר מינוט אין גן עדן, אבער שפעטער איז ער צוריק און ווייל די ווייל יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי עולם הבא, און די צדיקים זענען מעדיף אראפצוקומען צוריק אויף די וועלט, וואס אויף די וועלט איז דא ארבעט, ווי אויף יענע וועלט וואס איז טאקע נאר די ענין פון חוויה, דער ענין פון נהנה מזיו השכינה. איז דער ענין איז פשוט אין די גאנצע זאך, אז ווי איז אראפגעקומען צוריק דער אור החיים הקדוש, ער איז נישט געבליבן, ער כאילו איז נישט געבליבן אין גן עדן, ער איז אראפגעקומען צוריק זיין מיטן זיין מיט רבי לייב שרה'ס און אים באגלייטן אין די אלע גרויסע תיקונים וואס ער האט געמאכט אויף די וועלט. איז איך האב גערעדט מיט רבי שיע ראזענבערג אמאל, האט ער מיר קלאר געמאכט א שטארקע זאך אין דעם ענין, וואס מענטשן רעדן זיך איין אז די נשמה איז די נשמה פון דעם, די נשמה איז די נשמה פון יענעם, האט ער מיר קלאר געמאכט, ער פארשטייט דאך אין די קליינע אותיות, אז א צדיק וואס האט זיך משלים געווען גייט אין גן עדן, ער ווערט נישט מגולגל, ס'איז נישטא אזא זאך, די אלע גלגולים איז בחינות, ער קומט אראפ בסוד עיבור נשמה, מיינט נישט אז ער איז טאקע מער נישט אין גן עדן, ער איז מער אויף די וועלט צו באגלייטן דעם צדיק מיט זיין עבודה, אבער ס'איז נישט די פשט, אבער ס'איז נישט פשט ער ווערט מגולגל נאכאמאל, צדיקים זענען זוכה צו א עיבור נשמה, פשט אז דער צדיק באגלייט אים, ער האט קשר מיט אים וכדומה. אקעי. אקעי. אקעי, מיר זאגן אביסל, איז דא אסאך צו רעדן, זאגן אביסל אין מצוות המלך. מצוה תקפ"ד, די מצוה פון נעכטן, שלא לקוץ סימני צרעת, מען טאר נישט אפרייסן צו אפשניידן א סימן פון א צרעת. דו קענסט נישט אנטלויפן פון דעם, דו האסט א בעיה וואס דער אייבערשטער האט דיר געשיקט, זיי בודק וואס מען דארף, קענסט נישט אפשערן. הזהיר הקדוש ברוך הוא שלא לקוץ ולתלוש סימני טומאת הצרעת שנאמר השמר בנגע הצרעת, און א השמר הייסט א לא תעשה. משורשי המצוה איז דער אמת אזוי. בזמן הבית, די גמרא זאגט דאך הא לן והא להו, בזמן הבית ווען ס'האט געארבעט די צרעת מיט די קרבנות מיטן כהן די אלע הלכות, איז דאך א דבר הפשוט אז מ'טאר עס נישט אראפנעמען. ווייל די צרעת וואס איז דארט געווען וואס די גמרא זאגט אז ס'איז טאקע געווען פאר עבירות און ס'איז נישט קיין יסורים של אהבה, איז פשוט אז דארפסט מטפל זיין, דו האסט א בעיה דארפסטו מטפל זיין, דו קענסט זיך נישט אנטלויפן פון די מציאות, דארפסט גיין צו דעם כהן דער צדיק פון מידת החסד זאל דיר מטפל זיין, מטפל זיין אין דעם שורש. קענסט נישט אנטלויפן פון דעם, פארקערט אז ס'איז באשערט בזיונות איז וטמא טמא יקרא אלע זאלן וויסן, דו שפילסט הצגות אלע זאלן וויסן ווער דו ביסט באמת. אבער אפילו היינטיגע צייטן וואס איז ליידער, און מיט דעם זאגן מיר אלעמאל וואס דער גאון האט געזאגט, ער קען זיך פארשטעלן א תנא אמורא, א פשוט'ער איד פון בית ראשון קען ער זיך נישט פארשטעלן, כשם שבא לראות כך בא ליראות, די אידן האבן געזען דעם אייבערשטן, רדו אחזתם שם. ממילא. דעמאלטס האט מען נישט געקענט שפילן קיין הצגות, ס'איז געווען א עולם האמת. א מענטש האט געקענט שפילן א ראלע פון א צדיק, א מקובל, א תלמיד חכם, א רבי, א רב, א ראש ישיבה, אבער אין תוכו כברו. די חזל רעדן פון פון מצורע, די וועלט איז רגיל וועגן לשון הרע. דאס איז איינע פון די זאכן, מוציא שם רע וואס די חזל זאגן. אבער די חזל זאגן זיבן עבירות, איינע פון די זאכן איז סתם אזוי אין תוכו כברו. ער שפילט א ראלע פון א צדיק און און טיף איז ער א שמוציאן עושה עבירות בסתר ומוציא רע, די רע קומט ארויס אינדרויסן. אין צייטן פון בית ראשון ווען האט מען נישט געקענט שפילן הצגות. איז אין יענע צייטן דאך פשוט די אלע זאכן אז מ'האט עס נישט געטארט אראפנעמען. אבער אפילו היינטיגע צייטן וואס איז לכאורה נישטא די אלע הלכות, איז מענטשן ווייסן נישט, היינט איז אויך דא די לא תעשה מ'זאל נישט וויסן אז מ'באקומט א צרעת, מ'טאר עס נישט אראפנעמען, טאמער ס'האט די סימני הצרעת וואס די חזל זאגן די פיר זאכן, טאר מען עס נישט אראפנעמען. אפילו מ'קען נישט מטפל זיין טון די אלע זאכן אבער עס אראפנעמען טאר מען נישט. משרשי המצוה דא שאין ראוי להעלים והקוצץ סימני צרעת רוצה להסתיר בושתו ועונשו, דער אייבערשטער וויל אים מאכן בזיונות ער זאל וויסן אז ער איז נישט בסדר, פארקערט ס'איז טאקע נישטא קיין כהן אבער דאס טון תשובה, די צרעת אפילו היינטיגע צייטן במידה מסוימת האט עס נישט צוטון מיט דרך הטבע, עס טון תשובה עט דער אייבערשטער העלפן עס וועט אוועקגיין. והתורה אמרה יפרסם צערו לרבים כדי שיבקשו עליו רחמים, פארקערט מענטשן זאלן בעטן פאר דיר. און דאס איז די אלע ענינים וואס א מענטש איז אמאל נישט געזונט ער וויל נישט פארציילן, פארקערט מען דארף בעטן פאר אים. שכן אילן שמשיר פירותיו סוקרין אותו בסיקרא ותנא אבנים שיהא רבים מבקשים עליו רחמים. אזוי שטייט א אילן וואס ס'ווארפט אראפ די פירות, דא עפעס א בעיה מיט די אילן, איז מאכט מען עס מיט א קאליר און מען לייגט עס מיט שטיינער אלע זאלן זען אז דער אילן האט א בעיה מען זאל מתפלל זיין, פארקערט. און מכל שכן ווען דער מענטש אליין האט א בעיה איז פארקערט זאלן אלע זען מען זאל מתפלל זיין. וכאשר, נאר וואס, ער וויל דאך נישט מ'זאל וויסן ער האט א בעיה, ווייל דעמאלטס וועט מען פארשטיין אז ער טויג נישט. פארקערט אלע זאלן וויסן. דער רבי פלעגט זאגן קרעטשניפער רבי פון מאור ושמש, אז ווען א מענטש פארט צו א רעבן, אמאליגע צייטן חסידישע אידן פלעגן זיך גוט צוגרייטן, דער רבי זאל נישט זען די עבירות. זאגט דער מאור ושמש, אדרבה זאל ער יא זען די עבירות, וועט ער דאך קענען מתקן זיין. דער רבי פלעגט זאגן, עס איז געווען אמאל עפעס א רבי וואס האט געקענט א תלמיד און ער איז געווען, ווייל אמאל האט ער אים געכאפט על חם, האט ער געזען וואס ער איז. וכאשר יקוץ בעונש יגדיל בעונש, אז דער מענטש וויל אנטלויפן פון די בזיונות, ער איז דעמאלטס וועט ער באקומען א גרעסערע עונש. ווען דער מענטש איז בועט ביסורים, אלא יקבל היסורים ויסבול הצער והכלימה והכפרה ויתפלל ליוצר כל יתברך שמו לרפאותו ממחלת מכתו. עוד יש בזה טעם פארוואס מ'טאר עס נישט אפשערן אפשניידן אפילו היינטיגע צייטן, שלא יחשוב האדם שענין הכהן כדין הרופאים, שאם יש שיהי' תועלת לבני אדם בשמירת עצמם ולא יתחייבו בני אדם לשמור עליהם ולעשות ככל אשר יורה אותם אם לא ירצו, והכל תלוי ברצון המיצר, ואם רוצה להפר עצתו או שיש בידו ולא יהא מחויב בעשייתו כחיוב שאר המצוות, ולפיכך בא לעזרה הישמר בנגע הצרעת שהוא מחויב לבוא לכהן ולגלות אלו באמצע זמן עד שירפא השם. אז זאגט ער, דא גייט ער טאקע צוריק בזמן הבית, וואס דעמאלטס איז די עיקר לאו איז טאקע בזמן הבית, ווי ס'קוקט אויס איז עס היינטיגע צייטן אויכעט, אבער אוודאי די עיקר איז עס געווען בזמן הבית. בזמן הבית איז עס געווען גאר שארף. אויף וואס איז געווען די ענין? ער זאל נישט מיינען אז דער כהן איז א סארט רפואה, ס'איז א רפואה פון די מיסטיקה. ס'איז דא א רופא טעכניש, און ס'איז דא א רופא מיסטיש. מיסטישע סארט רפואה. אזוי ווי ווען מען איז דאך א מחלוקת ונשמרתם מאוד לנפשותיכם צו א מענטש מוז גיין צו א דאקטער צו נישט. דא וואס האלטן אז ניין. דער רמב"ן זאגט מה לרופא בבית יראי השם. ר' נחמן איז געווען שטארק קעגן דאקטוירים. וואס שטייט אין חזל? אין חזל שטייט. ס'דא וואס זאגן אז רבי ישמעאל זאגט מכאן שניתן רשות לרופא לרפאות אבער נישט קיין ער נישט מחויב. בפשטות נעמט מען אן אז נאכדעם וואס ס'איז דא א רשות איז מען מחויב. וואס פשט פארוואס? נאכדעם וואס ס'איז דא א רשות ווערט א חיוב ווייזט אויס מצד ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אבער עדיין ס'ווענדט זיך מ'מוז נישט יעדע זאך גיין צו א דאקטער ס'איז תלוי אין די שיקול דעת פון די מענטש און כל מיני זאכן וואס איך וויל נישט אריינגיין אין דעם און אפילו דער דאקטער זאגט איז עס נישט קיין עשרת הדיברות ס'איז נישט קיין פונקט וואס ער זאגט מ'דארף מטפל זיין אויף אבער עט ער טראכטן אז דער כהן איז אויך אזוי ווי דער דאקטער, ניין, וואס דער כהן זאגט דאס האט צו דאס האט צו די תורה, וואס דער כהן זאגט איז קודש קדשים עשרת הדיברות, מען מוז מען מוז גיין צום כהן און מען מוז פאלגן וואס דער כהן זאגט, דאס איז א אנדערע זאך, און דאס איז דער חומר הענין וואס איז געווען אמאל, אבער למעשה איז אזוי ווי מיר זאגן איז דא דער זעלבער לאו היינט אויכעט. ברענגט ער דא אונטן טאקע, גדרי הלאו, התולש סימני טומאה פון די ד' מראות נגעים, נישט משנה פון זיך צו מבגדו צו מביתו, כגון תולש שער לבן, ער רייסט אויס דער שער לבן, צו ער האט אויסגעריסן די גאנצע צו אביסל, אדער גענומען די מכוה ער האט עס אפגעבריט די גאנצע צו אביסל, צו ער האט אויסגעריסן די גאנצע נגע פון די בשרו צו פון בגדו צו פון ביתו, סיי פאר דער כהן איז דאס געקומען מטמא זיין, סיי אינמיטן די הסגר, סיי אינמיטן די הסגר וואס דאס אינמיטן ווען מ'איז בודק, סיי בימי חליטה נאכדעם וואס ער איז שוין געווארן טמא אינגאנצן, איז ער עובר אויף א לא תעשה, אבער למעשה זאגט ער באקומט ער נישט קיין מלקות אויף דעם, עד שיועיל מעשיו, טאמער וואס האט געטון האט געטון א פעולה, וואס הייסט למשל. כיצד? הרי שהיתה בערת, און די בערת איז געווען דריי ווייסע האר, און ער האט אויסגעריסן איינע, אדער האט אפגעבריט נאר אביסל פון די מקוה, פון די מכוה, און ס'איז געבליבן כעדשה. וכל כיוצא בזה שמיעט הצרעת, אבער האט גארנישט אויפגעטון מיט דעם, ווייל עדיין איז געבליבן דער שיעור טומאה. מילא האט ער גארנישט אויפגעטון, ער איז נישט אנטלאפן פון דעם, ווייל ער איז נאך ווייטער געבליבן טמא. איז דעמאלטס אפילו ס'איז א איסור אבער אינו לוקה מדאורייתא, דהרי לא הועילו מעשיו לטהרו, איז וואס יא מדרבנן מכין אותו מכת מרדות כדי ער זאל נישט טון נאכאמאל אזעלכע זאכן. אבער טאמער הועיל, ער האט יא אויפגעטון מיט דעם אז כאילו ער איז געווארן אויס טמא, איז אזוי, התולש את הנגע כל זמן שלא היו סימן טומאה איז דאך ווייטער לא אהני מעשיו נמי אינו לוקה. אבער התולש סימני טומאה, אקעי איך וויל נישט אריינגיין דא, ס'איז דא א גאנצע אריכות. על כל פנים, טאמער ס'הועילו מעשיו דעמאלטס איז לוקה. איז דא אמאל א ענין קצצה מי שנקצצה בהערותו שלא בכוונה הרי טהור. אז א מענטש האט אויסגעריסן די גאנצע בהרת בכוונה קען ער שוין מער נישט ווערן טהור. אינה טהרה עולמית. אקעי דא איז דא אסאך הלכות וואס כ'וויל נישט אריינגיין, אבער די עיקר איז וואס ער זאגט ביים סוף, ונוהג איסור זה בכל מקום ובכל זמן, נישט נאר אין ארץ ישראל, די גמרא זאגט טאקע עלה ועלו, אבער למעשה דער איסור פון אראפנעמען די צרעת איז דא אפילו אין חוץ לארץ און אפילו בכל זמן ואפילו בזמן הזה בזכרים ונקבות, אז א מענטש אויב דער מענטש איז געווארן נצטרע, אויב ער האט געלערנט די הלכות און ער איז מכיר בסימני צרעת און ער ווייסט אז דאס איז די ריכטיגע צרעת, ועובר ותולשם, חייב מלקות אפילו בזמן הזה. מען קען היינט נישט געבן קיין מלקות ווייל ס'נישטא קיין סמוכין, אבער למעשה מעיקר הדין וואלט ער געווען חייב מלקות אפילו בזמן הזה, אפילו ס'האט נישט דער סארט ענין פון די צרעת וואס איז געווען בזמן הבית, אבער למעשה דער איסור אזוי ווי מ'האט מסביר געווען איז דא היינט אויכעט און אפילו אין חוץ לארץ. די היינטיגע מצוה תקפ"ה גייט מען צוריק צו די עניני משכון שלא בשעת הלויה לא תבוא אל ביתו לעבוד עבודה. וואס הייסט? דער דא איז דא, ס'קומט די צייט ער באצאלט נישט. קומט ער נעמען א משכון. טאר ער נישט קומען אליין, אזוי זאגט די תורה, ס'איז א גזירת הכתוב, אבער דאס איז פון די מצוה שכלית, עס האט א הסבר. און טאמער קומט ער אליין נעמען די משכון איז ער עובר אויף א לאו. נאר ער קען גיין צו בית דין, בית דין שיקט א שליח. און אפילו דער שליח בית דין טאר נישט אריינגיין אין שטוב פון דעם לווה. און אפילו דער מלווה זאגט איך וויל אריינגיין ביי אים נאר אויפשרייבן זעהן אלעס וואס ער האט, ניין דו קענסט נישט, אז טרעפסט עפעס א זאך אינדרויסן קענסטו עס נעמען, אבער דו קענסט נישט אריינגיין. און נאר דער שליח בית דין קען עס נעמען און אפילו ער טאר אויך נישט אריינגיין אינעווייניג. הזהיר הקדוש ברוך הוא שלא ימשכן הלווה את חברו בביתו או בחוץ בזרוע, בביתו זיכער נישט, נאר אפילו אינדרויסן מעג טאר אויך נישט ער אליין נאר דער שליח בית דין. ער טאר נישט קומען צו אים אין שטוב, ס'איז זייער נישט איינגענומען, דער מענטש האט די ווייב און קינדער, און ער נעבעך א מסכן, ער האט נישט צו באצאלן, און די ווייב און קינדער גייען אריין אין א לחץ, א מענטש קומט דארט אין שטוב, נישט אין שטוב, לא תבוא אל ביתו, נאר ער אליין טאר בכלל נישט, און נאר דער שליח בית דין, אפילו דער שליח בית דין טאר אויך נישט אריינגיין אין שטוב. דאס אלעס, לא תבוא אל ביתו לעבוד עבודה, משרשי המצוה, כי התורה דאס איז דברים פשוטים, כי התורה חסה על בושתו של לווה, די תורה גיבט אכטונג אויף די כבוד פונעם לווה. וכשאחרים מחפשים בכלי ביתו ומתבייש בו, ס'איז גרויסע בזיונות, מען קומט אריין אין שטוב און מען זוכט וואס ער האט דארט. ועוד, ס'איז נישט נאר בזיונות, ס'איז נאך ערגער פון בזיונות, שלא יבא לידי מריבה ורציחה, פון דעם קומט ארויס מחלוקת, מען שלאגט זיך, און ווער ווייסט די אלע מחלוקת'ן ווי רש"י ברענגט שוין אראפ, עד היום אין די פרייע גאס זעט מען עס, אבער השם ישמרינו, דאס קען זיך ענדיגן מיט רציחה. פון מחלוקת ווייסט מען קיינמאל נישט וואו ס'ענדיגט זיך, אפילו היימישע מענטשן דארפן אכטונג געבן. פון וויכוחים, פון נארישקייטן, ס'הייבט זיך אן מיט, ס'הייבט זיך אן מיט א הויעכע טאן, מ'קען קיינמאל נישט וויסן וואו ס'ענדיגט זיך. ברוך השם, ברוך השם ביי די חרדישע וועלט איז די וועלט היינט אביסל מער מתוקן, אבער אבער ליידער, אבער מ'קען קיינמאל נישט וויסן, און בפרט ביי די די מענטשן וואס זענען נישט ממש תורה'דיג, ליידער ליידער עד היום. ואף על פי שעבד לוי לאיש מלווה, לא יהיו בני אדם כהפקר וירבה החמס, שהגדול יהיה בעלי הקטן ממשכן אותו בזרוע מבלי פחד, והקטן לא יוכל לקחת דין מהגדול מבלי פחד מאלה ולמעלתו, ועל כן השווה הכתוב ביניהם שיעשה הכל על פי בית דין ובזה יהיה מתוקן ישוב העולם. גם כי יראה דבר יקר אצל העני וילך וילונו ממון בשעת דחקו כדי שיקח מן הדבר וזה הטעם מותר לבוא לבית האביו. און לבית הלוה טאר מען טאקע נישט אריינקומען, לבית האביו מעג מען אריינקומען. הוא שאמר שלמה המלך עליו השלום, לקח בגדו וקרע אווזיו והורהו יותר משכון הלוה שיכול לבזבוז הכסף, ובזבוז הכסף והאביו לא בא לידו מעות. רבינו בחיי כתב הטעם שהלוה לוה מתוך הדוחק והאביו נכנס מתוך השפע, על כך הזהירה התורה למשכן האביו ולא הלוה. וואס טאקע די יושר? אז פון דעם אביו מעג מען יא אריינקומען צו אים אין שטוב און נעמען א משכון, און ביים לוה וואס ער איז דאך דער לוה אליין ביי אים טאר מען נישט, ווייל דער לוה איז א מסכן, דער לוה אז ער דארף נעבעך לייען געלט איז ער א מסכן, כיוון שנצרך אדם לבריות פניו משתנות ככרום, דער אביו בדרך כלל א אביו האט דאך געלט, מען נעמט דאך נישט קיין אביו סתם, ער איז נישט אזא מסכן. עוד יש טעם שלא יבא לבית הלוי כאילו יקח מהן הדבר היותר צריך חלק משם וחצי יותר לא ישמענו ויתנאי. דו וועסט אריינקומען צו יענעם אין שטוב, וועסטו נעמען וואס דו ווילסט נעמען. אזוי אז ער וועט עס דיר ארויסברענגען ווייסט ער וואס ער קען דיר ברענגען וואס נישט. אקעי, מ'וועט שוין אריינגיין אין דעם ענין, אויף היינט איז עס גענוג, זאל דער אייבערשטער העלפן, מארגן וועט מען ממשיך זיין די הלכות פון די משכון, לא תשכב בעבותים וכו', נאך פארשידענע זאכן אין די פרשות, און נאך פארשידענע זאכן וואס מען דארף אויסשמועסן, זאל דער אייבערשטער העלפן, מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.